C'est ici qu'on appelle TV privé, terre à terre. C'est ici qu'on dit tout. C'est ici qu'on sort, on déballe tous les dossiers qui sont cachés. Ousmane Gawal, viens, comme tu es un petit mouton là, viens, je vais t'enseigner la technologie, Ousmane Gawal. Je répète encore, le système là, il y a un programme qu'on achète à 800 dollars. Programme ko 800 dollars yeeyetee. Programme on non, si a ƴettii mo, a installé ka ordinateur ma, no woodi ton ko utilisata ko innetee e anglais DID. DID ko anglais vidéo. Si a ƴettii ɗum e français ko yo a innu DID vidéo. E français ko yo a innu DID vidéo. Mais en anglais ɓe innay DI. Parce que anglais I on ko I ɓe noddata en anglais. Mi janngaali goy anglais, mais yeru ko mi janngi kon lan faami ɗum ɗon seeɗa. Parce que anglais ɓen kamɓe I ko I ɓe innata. I, B, C, D, on faami. Donc, o programme non, si a waɗi ɗum, après yaha nan kadi ka Google, ƴetta ordinateur ma on, yaha ƴetta souris on, yaha ka windi ɗon Legica. Si a yahi ɗon, ɓe haalante fow no waɗirta non montage. Hay haalaaji ɗin, a waawi ƴettugol haala goɗɗo, changea, wolira no faaliraɗaa non. Hara si a windi haala mo, si mi ƴetti par exemple photo Alpha Condé ni, mi waɗi ka système on. Jentee de, on yi'i ko ɓe jouinayno ɗo ɓe na WhatsApp Alpha Condé woli ni e ni, ko on système woni en arde wolana on ka WhatsApp ji. Si a ƴetti ni photo Alpha Condé on, a koli par exemple ka nder ordinateur photo Alpha Condé on, a yahi on système a windi. Si a windi ko haala Alpha Condé kon yaltoyta ka nder WhatsApp. Si a enregistré ɗum non, a waɗi ka WhatsApp, ko an wolata. Ko woluɗaa kon ko ɗum ordinateur on windita. Maintenant ƴetta ɗum, transforma ɗum non jooni vocal. Mi aray hollugol on ɗum fow. Après maintenant, yahen ka vidéo, terre à terre. Maintenant, Kabinet Traoré ko innuno wo, yo mi ar mi holla mo ko honɗum innetee intelligence artificielle. D'abord, on commence, en fuɗɗoto taw e pratique. Moi, ɗo ko terre à terre. Mettez les cœurs. Bandiji ɗin aray jooni kuppugol live an on. Donc, et voilà. Ko Kabinet Traoré, aujourd'hui, c'est ta vidéo, hein, avec mes fans. Ils vont comprendre. Comme tu m'avais demandé, qu'est-ce que c'est que l'artificiel, comment on appelle ça là? Comment on peut monter une vidéo de l'artificiel, oh my God. Tellement que je suis émotionné là, je suis content même. Je suis content même de venir, c'est-à-dire déraciner Ousmane Gawal ici intelligemment. Voilà, l'intelligence artificielle, tellement que j'ai une émotion, tellement que je suis content dans moi-même de cette accusation qu'ils sont en train, veulent coller sur le président Cellou Dalein pour l'éliminer là. Maintenant, Kabinet Traoré, je vais commencer d'abord un exemple sur moi-même. Un exemple. Après, maintenant, je vais passer à la vitesse supérieure, Kabinet Traoré. Maintenant, on regarde ici, là. On commence d'abord sur Photoshop. C'est ce qu'on appelle en anglais Photoshop. Donc, tu as vu ça là, ça c'est le visage d'Alpha Condé, non, par exemple. Je m'adresse à Kabinet Traoré. Ça, en anglais, on appelle ça Photoshop. Tu as vu ça? C'est le visage d'Alpha Condé qui est là, cravate et veste bleue, rouge à lèvres, les mèches sur sa tête. Ok. Ça, c'est un exemple. Hande, je vais vous expliquer tout, vous allez comprendre. Kabinet, viens, viens, approche-toi. Ça aussi, Kabinet. Ça aussi, c'est ce qu'on appelle Photoshop. Me voilà ici dans le bureau de Doumbouya. Palais Mohamed V. Je n'ai jamais été en Guinée. Kabinet. On commence. Voilà. Kabinet, tu as vu ça aussi? Ça, c'est un exemple. Me voilà ici dans le bureau de Doumbouya. Je n'ai jamais été à Conakry. Doumbouya me serre la main. Si je ne te dis pas ça là, c'est du Photoshop là, personne ne peut croire. Vous allez dire même que c'est l'original. Vous avez vu? Doumbouya? Ok. Hande, mi jannay ɓe hande. Mi jannay, je vais vous mettre à l'école aujourd'hui. Maintenant, Kabinet, ça aussi c'est Photoshop. Me voilà ici encore avec Doumbouya à l'aéroport de Conakry-Gbessia, tapis rouge avec les gardes-corps, avec le président du Ghana. Kabinet, tu vois ça, ça c'est un exemple. Ça c'est Photoshop, on appelle ça Photoshop. Deux exemples. Maintenant, on va aller à la vitesse supérieure. Voilà. Kabinet Traoré, tu vois ça encore? Ça, c'est moi. Tu vois, cabinet Traoré. Tu vois ça, oh, nous sommes à l'école aujourd'hui. Ça, c'est Ousmane Gawal. Nous sommes à l'école aujourd'hui. Ko école wonɗen. Cabinet Traoré. Tu as vu ça, tu as vu ça aussi, ça chez moi aussi. Ça, on appelle ça vidéo show. Maintenant, on va arriver sur le Rastaman de Mamadi Doumbouya. Sur le pharaon, pharaon de l'Égypte. Voilà. Cabinet Traoré, voici encore le délinquant. Le délinquant de Palais Mohamed V. Tu as vu Mamadi Doumbouya ici, avec les cheveux? Ça aussi, c'est vidéo show. Tu vois ça? Tu vois ça? Ok. C'est l'école, hein, aujourd'hui, c'est l'école. Hande mi alaa waɗde live, ko ɗum, je vais venir. Maintenant, on va passer maintenant sur les vidéos montage. Maintenant, tu regardes bien Donald Trump ici d'abord. On commence sur Donald Trump. Ça, maintenant, ça, c'était les photos show. Maintenant, nous sommes dans vidéo show. Vidéo montage, excusez-moi. Ça, c'est Donald Trump qui danse. Joe Biden en train de taper. On y dort. Tu vois ça? Joe Biden tape les tam-tams pour Donald Trump. Regarde très bien Cabinet Traoré. Ça, c'est vidéo montage. Donald Trump, Joe Biden. Donc, Cabinet Traoré, tu as vu, c'est ce qu'on appelle maintenant vidéo montage. Maintenant, on va aller, ha, hande, hande, wela, partager, waɗee kerji ɗin. Nous sommes à l'école aujourd'hui, hein, c'est l'école. Wow, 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 wow. Oh my goodness. Maintenant, on va arriver sur une vidéo montage terrible. Waɗee kerji ɗin bombardé. Ousmane Ba, Freetown, Alpha Cissé, Maroc, waɗee kerji ɗin bombardé. Maintenant, Cabinet Traoré, ça c'était Donald Trump avec Joe Biden. Donald Trump, ils ont mis la musique, musique des Peuls, non? Donald Trump en train de danser, ça c'est vidéo montage. Joe Biden assis, il est en train de taper les tam-tams, non? Maintenant, on va passer à la vitesse supérieure. Écoutez, vous, personne de vous ne va ouvrir sa bouche après pour me dire que non. Ça là, vous avez compris. Maintenant, on va aller à la vitesse supérieure de la vidéo. Rashad, please come out. I'm gonna walk around you and just scan your body, right? Yep. All right. That's an interesting shirt you wore today. Is that the one you're gonna wear all morning? Ahmad Rashad, please come out. Donc, on va passer à la vitesse supérieure. Regardez, hein. Regardez très bien la technologie. Vidéo montage là. Regardez très bien. Udditee gite mon ɗen ndaaron ɗum très bien. On va répéter doucement, doucement. Ndaaree très bien. Ndaaree technologie on ɗo nan. Goɗɗo dariiɗo takko ma, ƴettaa mo dolokeeji ɗin, wattaa mo e basketeerjo. Basketeerjo on no yaha, ɓe fow no jooɗii ka salle. On no darii ɗo, ɓe ƴetta conci makko ɗin, ɓe yaha ɓe watta e goɗɗo wonɗo dogude ka terrain de basket. On immo watto conci ɗin, ƴetta ballon on, naadoya. Ndaaree. C'est très, ɓe sadi. Ndaaree ɗo très bien, hein. Regardez, on va regarder ça ensemble. I'm gonna walk around you. Écoutez, on yi'i o ɓaleejo, ndaaree mo ɗo, on yi'i ka. That's an interesting shirt you wore. Ndaaree ɗo, on yi'i. Is that the one you're gonna wear all morning? All right. Regardez, hein. Inserted you in the avatar selection. And then, see where the red is going? You could choose different players. Regardez. Ils vont le prendre, ils vont l'habiller, il va aller. Vous avez vu le noir là? Ndaaree o ɓaleejo ɗo. Regardez. There's that shirt. Vous avez, voilà. Vous avez vu vidéo montage. Regardez, regardez. Il lance. On yi'i ka. Vidéo montage. Regardez très bien. Ndaaree ɗo. On yi'i o marki. On yi'i. Ko vidéo montage, ko conci makko ɗin ɓe ƴetti ɓe watti o joueur jon. En fuɗɗitoto, on va recommencer, vous allez bien regarder. Kabinet Traoré, regarde la technologie, hein. C'est des vidéos montage. On va recommencer la vidéo, vous allez regarder. Regardez, regardez, regardez encore. Regardez. Voilà, regardez. Interesting shirt you wore today. Is that the one you're gonna wear all morning? All right. Ndaare ɗo, très bien, ndaare. On yii. Voilà. On yii, on l'a habillé, on va l'habiller. On yii, vous avez vu? There's that shirt. Voilà. Yeah. Yeah, that's what I'm doing. That's what I'm doing. On yii vidéo montage on ka. Voilà. Where'd you get the idea to stick your tongue out like that? Yeah, somebody copied me, you know. Looks like you've been lifting. On faami, vous avez bien compris. On va répéter encore. Regardez. We've inserted you in the avatar Regardez. selection. And then, see where the red is going? You could choose different players. Vous avez vu? Voilà. On l'habille. All right, you ready? Yep. All right, so go ahead and roll that. Vous avez vu? Vidéo montage. There's that shirt. Yeah. Yeah, that's what I'm doing. That's what I'm doing. Where'd you get the idea to stick your tongue out like that? Yeah, somebody copied me, you know. Looks like you've been lifting. Donc, Kabinet Traoré, je vous ai montré, vous qui gueulez sur les réseaux sociaux là, vidéo montage là, vous avez vu? Vous avez vu ce que l'homme là a fait? Il a pris son téléphone iPhone 15 Pro Max, il a pris, il a capturé l'image du gars, il est arrêté devant lui, il est parti maintenant mettre ça sur quelqu'un qui est en train de jouer du basket. Ça aussi, c'est faux, hein? Parce que vous êtes tellement borné dans votre cerveau, dans votre tête là. Vous êtes tellement, c'est-à-dire, braqué contre Cellou Dalein. Vous ne pouvez rien comprendre. Vous êtes borné dans votre cerveau là. Votre cerveau là est bloqué seulement pour une haine. Une haine contre une seule personne. Vous avez vu cette vidéo? Hein? La personne arrêtée devant lui, il lui demande en anglais, « Tu es prêt ? » Il dit oui. Il prend son téléphone, iPhone 15 Pro Max. Il fait la vidéo. Il prend l'habillement là, il met sur un basketteur qui est déjà en train de jouer. Vous avez vu maintenant comment on l'a habillé en pantalon, tout. Il a pris le balle et il a pris balle là jusqu'à il est parti sauter et mettre dans les filets. On va répéter la vidéo là. Donc, musiɓɓe fulɓe Guinée, Guinée, hino ɗo démonstration. On yi'i ɗo no laaɓi pos. Vidéo montage on hino waɗirte non. O ƴetti téléphone makko on, iPhone. iPhone makko on 15 Pro Max. O inni oya, "Are you ready?" E anglais, ko après on inni. O ƴetti image makko on, o ƴetti o yahi waɗi e joueur jo wonɗo jougol basket on, o watti on, on hari no ka terrain no dogude. On yi'i fof no wonirno. Ko ɗum innete vidéo montage. Ɓay non ɓe tellement que ɓe hiɓe marani haine contre président Cellou Dalein. Ko holanɗa ɓe wo ɓe holata ko ɓe accata. Woɓɓe ñaan no, no. Mi fuɗɗitoto ɗo kadi onon fulɓe ɓen, mi expliquana on seeɗa. On yi'i no wonirno. Ndaare kadi moƴƴa pour une dernière fois. Après, continuez. Please come out. I'm gonna walk around you and just scan your body, right? Yep. All right. That's an interesting Habe fuɗɗonen, c'est mieux, yen fuɗɗo. That's an interesting Ahmad Rashad, please come out. Ndaare, o inni, o huɓɓini téléphone makko on, on yo e doro, o waɗa caméra on. Ndaare très bien de, ɗon na fenaande, ko terre à terre. Ousmane Gawa, ar ɗo mi janne technologie seeɗa. Ndaare ɗo, ndaare. On yi'i ɓaleejo on, on yi'i. O tiri mo téléphone, on yi'i, o ƴetti mo. On yi'i. Is that the one you're gonna wear all morning? On yi o tiri mo. We've inserted you in the avatar Ndaare ɗo. selection. On yi. Then, see where the red is going? You could choose different players. Yeah. So then we're gonna pick Horton Tucker. All right, you ready? Yep. All right, so go ahead and roll that. On yi ka. On yi o watti mo. There's that shirt. On yi o dogi. On yi o dogi, ɓe watti mo conci ɗin. On yi mo vidéo montage, o marki but on. Where'd you get the idea to stick your tongue out like that? Yeah, somebody copied me, you know. Looks like you've been lifting. Donc, musidɓe fulɓe Guinée, Guinée, ɗo laaɓani on poy ka. Donc, o vidéo kadi, mi yahi mi kola mo ka page an. Kala faalaɗo o hara mo faamaali, on naatay ka page an ɗiɗi no télécharge mo ndaaro. On yi téléphone on technologie. Donc, Monsieur Kabinet Traoré, c'est ce qu'on appelle, tu as vu, ce que tu m'as posé comme question avant-hier là, je t'ai répondu, je t'ai montré aussi les preuves. C'est ce qu'on appelle l'intelligence artificielle. Tu as vu? On prend l'image de quelqu'un qui est arrêté avec toi sur place. Tu vas aller composer ça sur quelqu'un qui est en train de jouer même du basket. Kabinet Traoré, you understand? Voilà. Ahmad Rashad, please come out. Donc, on va avancer. Maintenant, mi holla on ɗo vidéo gooto, min ni on tellement que si goɗɗo añima, o añima. Et cette vidéo que je vais montrer à mes fans tout de suite là, c'est un chien. Qu'est-ce que le chien fait? Tellement que la vie là, hein, même le chien est intelligent, même le chien peut te créer des problèmes, te mettre dans les problèmes. Vous allez voir ce que le chien là va faire. Simulation. Le chien va simuler un accident. Et pourtant, le propriétaire de la moto n'a même pas touché le chien. Mais comme le chien est arrêté avec son propriétaire là, quand la moto est en train de passer à gauche, qu'est-ce que le chien fait? Le chien vient, il s'arrête à côté de la moto, il tombe par terre, il pleure comme si la moto l'avait cogné. C'est pour vous dire que même un chien peut t'accuser, même un chien peut monter des choses contre un innocent. Maintenant, le propriétaire du chien, comme lui ne savait pas, lui, il a compris que c'est la moto qui avait touché le chien. Et pourtant, non. Le chien a fait semblant. Vous allez voir, ça aussi, c'est pas du trucage, hein. Donc, quand tu as des ennemis là, il y a les ennemis partout dans le monde entier. Les ennemis, c'est les ennemis. Ça, c'est un chien. Regardez l'exemple du chien aussi. Si le chien a l'intelligence d'accuser quelqu'un, de prétendre, de faire une simulation comme ça là, un être humain est capable de faire plus que ça. Voilà. C'est ce que je voulais dire aux gens. Regardez. Regardez, hein. Il n'a pas touché le chien, mais le chien fait semblant. Regardez. Regardez, son propriétaire est venu. Regardez. Regarde. Vous avez vu? O memaali bareedu ɗum, bareedu ɗum waɗi semblant, wa motoru ndun tampini mo. Ndaare. Hey, on yi bareedu ndun ndu yani ka leydi. Ndu wulla, semblant. Vous avez vu ça? Ça, c'est le chien, hein, qui est intelligent comme ça. Vous avez vu? Donc, ça, c'est un exemple aussi. Dans la vie, là, quand quelqu'un est contre toi, il peut faire tout pour te détruire. Ɗi fof mi holla en woni onon fulɓe men ko yon faamu. Ko yon faamu andon seeɗa. Si iwi ɗon en jentoto o maninkaajo wonɗo Angleterre ɗo, ko honno innete, comment il s'appelle? Mi alaa joinde vidéo makko on trop. Ko Karamo Seku innete, ko Angleterre woni. Karamo Seku, c'est qui? Il vit en Angleterre, ko Angleterre o woni. Min ko vidéo makko on min ni ndaari. O waɗi e numéro makko on WhatsApp ka ley vidéo makko. O inni, wo o vidéo ko ɓe woni hollude ka réseaux sociaux ji ɗi o. Wo kanko qu'il est ingénieur en Angleterre. Ko informaticien o janngi. Il est ingénieur en informatique en Angleterre. O ƴetti ɗin vidéo ji, o yahi, o holli hay goroɓe makko Porto ɓen, ɓe o gollitata. Ɓen explicani mo vidéo on ko original, mais na Na mo ɓe kansi on innugol ko kanko. Bo ko fenaande. Image ji ɗin hay na gootum. O ƴetti non numéro makko on, o waɗi kadi ka page makko. O inni kala yedduɗo wo, noddee lan ɗo, mi holla on par A plus B o vidéo ɗo ko trucage. Ko accusation ɓe woni. O inni hay goɗɗo si no mette, ta wonu contre makko haa feƴƴita. Yo anndi non woɓɓe si añiima, ɓe añiima. Ko welata ɓe, ɓen na fure ma on no waali, hara ɓernde maɓɓe nden ɓutti. O nodda ɓiɗɗo makko on, Bobo. O inna Bobo on, ari ndaara ɗo. O lando Bobo on, ɗi photo, o, ɗi photoji ɗo ɗiɗi, est-ce que ko ɗi gooti? Bobo on inna non. O lando Bobo makko on Angleterre. O inna Bobo on, ɗo ko honto woni différence on? Bobo on inna kinal ngal na gootum, noppi ɗin na gootum, daande nden na gootum. Ɓay non yo anndi ɗe kappeeje goo, si ɓe añiima, ɓe añiima. Ko waɗɗaa woo, ɓe waawataa daragol hara ɓe añaali leñol pullo, maa Cellou Dalein. Ça, c'est clair. Ko itti ɗon, so on faala itta e nagge boɗe e sadaka. Ɗum, si ɓe añiima, ɓe añiima. Ɓe yiɗataa ma ñande alkiyama. Goɗɗo non noddu e Belgique. Inni mo, "Aa, ko honɗaa waɗde kon ni moƴƴa? Ya wallude président Cellou Dalein ni ene." O inni, "Non, min ko goonga wolotee ka page an ɗo." Donc, ko an anndi, o moni ñanta o, o inni, "Non, ta addu ɓiɗɗo ma on, ɓiɗɗo ma on anndaa hay fus, ɓiɗɗo ma on seedito sifa ɗi vidéoji ni." O inni, "Jamais." O inni ɗo fo yo noddu jonna idée mum on. Goɗɗo kadi noddoyi mo Amérique, o inni wo ko ingénieur jo, ko maninkaajo kanko kadi. O inni o vidéo ɗo, wo vidéo no mari suspect trop. On ɗon kadi explique, mais ɗum fo hiɓe monani président Cellou Dalein. Goɗɗo ña, c'est-à-dire, tellement que goɗɗo si no monani ma, a wata waɗde hay fus. A wata waɗde hay fus. Donc vidéo, mi alaa mi jouingol fo, parce que je n'ai pas le temps. Mi jouina vidéo on faamon 5 à 6 minutes à 7 minutes, faamon très bien. O inni kala yedduɗo mo kadi hino ɗo numéro WhatsApp makko, o inni 35 389 96 65 030. O inni noddee lan. Mi hollay on par A plus B, je suis ko ingénieur jo Angleterre, ko informatique o jangi. Donc o inni yo ɓe accu ko woni aro, sa añi goɗɗo na ni éliminata mo e nder politique. Ça ne peut pas se passer comme ça. Donc, en jentoto 5 minutes vidéo on, ɓati ko lutti kon, yo anndi tun, kappeeje ɗen woɓɓe no añiri président Cellou Dalein non. Na non ɓe fof kadi. Mais si goɗɗo añiima, añiima, sadaka mum alaa. Jamais. Mais on yi vidéo montage on ɗo ka. Donc, c'est clair. Kabinet Traoré, je t'ai montré qu'est-ce qu'on appelle l'intelligence artificielle. Tu as bien compris. Après, je vais publier cette vidéo aussi dans ma page. Vous allez télécharger toutes les personnes qui ont besoin de ça. Vous allez voir, c'est clair. Ousmane Gawal, tu as tapé poteau. C'est fini ça. On va même plus parler de ça. On va écouter. Jente mo non, carrément. Jente, très bien. Ko 5 minutes tun woni jourde, haa ka ɓiɗɗo makko on wolata ɗon. Silamaya foli la. Voilà. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jente, très bien. Écoutez très bien. Ne kalanfa Souaré le kan ye Cotonou. N sini Madiro London. Ko ta wolu. Mo wallude Cellou Dalein. Sasa le na, sasa. Dugbe tɛ. Oh, sasa le na. Baasi tɛ, e lɔ ɲana ji. N badenma silamalu, vidéo dɔ le ye circuler la tele fila min nɔ. Kente de. Dolu kan ko Cellou la vidéo le. O ko vidéo goɗɗo wona e circuler ɗe ɗo balɗe, wo yimɓe goo ni wo ko vidéo Cellou. An ye baara kɛ tuɲɛ la. Wo waɗen golle hara ko goonga. Hay ko tuɲɛ o y'an contre le la. Wo hay kan goonga hara si ko contre ma woni, wolu goonga. N badenma. Siɓɓe. N'i ka tuɲɛ kɛ ka mɔɔ kɛlɛ. Wo sa waɗi goonga, wo Allah huwataama e fus. Mais sa waɗi fenaande a geri goɗɗo, wo Allah muñotaako ma moƴƴa. N badenma. Musiɓɓe. Tuɲɛ ye politique rɔ. Wo goonga no tawa e politique. Wo sifa ɗum ɗo, wo ɗum ɗo na politique. N badenma. Musiɓɓe. Tiɲɛ fɔ ka gbɛlɛn dɛ. Wolugol goonga no satti de. An ye waati min nɔ bi. O saa'i mo fendiɗen hannde. Wuya, wuya le bara fanka sɔrɔ kojugu. Wo fenaande nden heɓi doole ɓuri piiji ɗin fop. Vidéo min bɔni. O vidéo yaltuɗo ɗo. Numéro le sanfɛ ni. Wo numéro makko no dow ɗo. Mo hoolaaki yo noddu mo, ɓe waɗa débat on. Vidéo on ko fenaande. O tigilamɔgɔ di se an wele la. On tigi yo noddu mo. N'an bara mafɛnɛ. Wo ɓe ndaari. K'a mafɛnɛ, k'a mafɛnɛ. Ɓe ndaari, ɓe ndaari. Ko waɗi expert olu ma. O naɓi ka expert ɓe Angleterre, portooɓe. Ɓe ni wo ko fenaande. Vidéo ko kalama fɛnɛ ni. Kadi man kan. Wo ko fenaande. Vidéo baara, a yɛrɛ ka ne lɔn. Wo golle vidéo ko golle makko ni Angleterre, ko ɗum o janngi, montage. Vidéo mɛn nabɔ ni ko Cellou le. Wo vidéo yaltinaaɗo wo ko Cellou, wonaa Cellou. Vidéo bɛrɛbɛrɛ le, fe, fe, fe. Vidéo wo ko vidéo tigiri filma. Mais innugol ko kanko, naa président Cellou Dalein. An ye tiɲɛ fɔ. Wo en wowlu goonga. An ye tiɲɛ kɛ saraka di. Wo en waɗu goonga sadaka. Wowlen goonga. Cellou tɛ. Wonaa président Cellou Dalein. An b'a ɲɛɲini k'a ɲɛɲini. Wo ɓe ɗaɓɓi, ɓe ɗaɓɓiti, ɓe furi haa ɓe ronki. Cellou tɛ. Wonaa président Cellou Dalein. Ko mɛn Lajinɛ bi. Huunde ko woni Lagine kon hannde. Ko mɛn kɛ yɔrɔ Cellou Dalein na bi. Fii piiji ko ɓe woni waɗde Cellou Dalein kon hannde. A yɛrɛ ma. Ɲa jumɛn de ma? Wo président Cellou Dalein tigiri. Wo temps Alpha Condé. UFDG sawara fo ka dana. Wo ko coup d'État on waɗano Doumbouya, président Cellou Dalein weltino han. Alu sawara. Wo few welti fii coup d'État on. Nba bi. Wo hannde. A ye di. Wo honno woniri? Nba bi. Wo hannde. UFDG laban ye di. Wo honto UFDG woniri? Cɛ bara silan, Cellou bara silan a kundi. Wo président Cellou Dalein hulani hoore mum. Tellement que ngayngu feƴƴiti limite on. Cellou la lu bara mina ka, Cellou la lu mina ka ten. Wo ɓe ƴetti galle makko ɗen, ɓe fusi galle makko ɗen sans justice. Porno ko le fɛnɛ dɛmɛ di la. Wo jooni non ko o vidéo ɗo ɓe faala mo kadi accusugol. Fii no ɓe élimina mo. Badenma, hali n'i k'i sigi k'i miiri gansan. Wo e sa jooɗike miijitoɗaa tun. K'i sigi k'i miiri, k'i miiri, k'i miiri. Wo jooɗoɗaa, miijoɗaa, miijoɗaa han. Cellou tɛ nin kɛ. Wo président Cellou Dalein waawataa waɗde sifa ɗi piiji. Silamɛ le y'a di. Wo ko aaden ɓiɗɗo julɗo. Silamɛ le y'a di. Ko ɓiɗɗo julɗo. Wo hiɓe anndi mo. Wo hiɓe anndi mo. K'a fɔ ko fula den tɛ sɔn nin su ma. Wo ɓiɗɗo pullo jaɓataa sifa ɗi piiji. Jamais de la vie. Non. Jamais. Ayiwa, ka salon kɔnɔla dɔ ladan. Wo ɓe yehi ɓe moƴƴini salon goo. Cellou la salon kɔnɔla. Wo wa salon président Cellou Dalein on. Cɛ min bɔla vidéo rɔ. Wo yaltoowo ka vidéo on. Wo sen. Wo koyɗe on ɗen. Cellou sen ye fɔlɔ dɛ. Wo naa teppe président Cellou Dalein on. Ko nin k'a lɔ k'a ba kɛ ɲɛ ɲɛ ma. Wo no woniri wo. Cellou sen ko koloma misɛnnin. Wo koyɗe teppe président Cellou Dalein on fow no anndi ɗum no fanɗi yilon yilon. Ye Cellou gbɛni ɲame ma. Mɛn gbɛlɛ misɛn ma. Cellou gbɛlɛ misɛn ma ɲame ma. Voilà. Mɛn kɔnɔ fɛnɛ kɔnɔbarani y'a ɲɛ. Yo kɔnɔbarani fɛnɛ ye Cellou ye ɲame ma. Voilà. On faami. Koni. Koni. Cellou tɛ. Mɔɔ mɛn ka montage nin kɛ. Wo waɗɗo montage on. Ah, n falu Cellou a jurumu siyaman bara jafa Ala bolo. Wo ɓe ƴetti hakke trop contre président Cellou Dalein. Wo an kadi ko ɓe waɗi ɗo kon, yo Alla yoɓutu ɓe golle maɓɓe ɗen. Alpha wele. I ni Alpha ye bɛn a rɔ. Wo yo noddu Alpha Condé, ɓe wola haala programme gooto fii Lagine. An ye baara kɛ télé la. Wo fow gollida, ɓe jonnindira juuɗe ɓe golla. Ka vidéo nin, photo nin, a bɛna photo nin ye. O photo ɗo, on yii. Wo holli yimɓe buy Angleterre, expert ɓe buy. Wo ndaaro ɗo ɓe nano, na gootum. Wo fop inni wo ko yimɓe ɗiɗo différent. Fop. Wo fop. Vidéo mɛn kɔni kɛni, vidéo kɛra a ɲuman la o. Vidéo ma piraté dɛ. Vidéo wonaa piraté. A kama spécial. Voilà. Wo ɓe waɗu ɗum spécial fii détruisugol président Cellou Dalein. Ka tuuningol tun président Cellou Dalein. Ka holla aduna lan fow fii wo. Musiɓɓe ko waɗi waɗa kon Cellou Dalein kon ni. Wo taw jaɓu sifa nde fenaande kansugol tagaaɗo on anni. Alla faalaaka ɗum. Wo hay kanko so noddi ɓiɗɗo makko on ɗo jooni, ɓiɗɗo makko on seeditoto wonaa président Cellou Dalein. O nadi ɓiɗɗo makko on. Jente ɗo na. Jente de. Jente ɗo ɓiɗɗo makko on. Wo yo ndaaru. Speak loud. No. What is the difference? Wo honɗum woni différence on? The nose. Paykun koy ni kinal ngal. The lips are not the same. The lips. Yeah. Ko a dagolo. Wo toni ɗin na gootum. Ko a n'a tolo. Wo noppi ɗin kadi na gootum. That's it. That's it, yeah. Wo ɗum tun yoni. Balima, n bɔra bi sila kan. O inni o yalti hannde ka tarawji Angleterre fof, o landi ka expert ɓe. Portooɓe ɓen. Wo ka iPad makko. Ale y'a kɛ ten. Mɔgɔ fila, mais kelen ni ba kelen tɛ. Ɓen na wonaa gootum. An bɛɛ lajɛlen k'a lɔn. Wo fof no anndi ɗum ko fenaande. Mɔgɔ lɔnna kun de ma. Tagaaɗo wo ko ka hoore anndetee, ka foto. A kun. Wo foto sanjetaake, hoore foto sanjotaako. Kunkolo le bilala i la permis kan. Sa ƴetti foto, ko ɗum watte ka permis ma. Kunkolo le bilala i la passeport kan. Ka passeport ma, ko ɗum hoore nden sanjata. Ba mɔgɔ ye lɔnna kun de ma. Tagaaɗo ka foto anndetee ka hoore. Selu, i ba selu ye a nun. Wo sa yii kinal président Cellou Dalein ngal. Ale y'a kɛ to, mɔgɔ dɔ bɛ n wele. Donc, min mi darike ɗo, ɗum ɗo kadi ko preuve ni, c'est-à-dire, oo ɗo inni, wo ko goɗɗo tagaaɗo mettirma wo, no woodi façon no élimineta tagaaɗo goo, mais na o sifa ɗum ɗo na politique hannde kadi. Ɗum ɗo ko wonɗo Angleterre jannguɗo ko expert wo en informatique. Honno innete wo? Karamo Seko innete, ko Angleterre o jooɗi. O inni wo ko expert jo, himo golludude kadi e portooɓe Angleterre. Ɓen inni ɗum, c'est-à-dire vidéo on ko birdi birdi, ko accusegol tun président Cellou Dalein, fii détruisegol mo. Menen non men anndi, mi yattino ɗo mi wolani on, min ni ko Ousmane Gawal. Hari yimɓe buy hari hoolaaki. Habib Marwan jooni yalti seeditike kadi ka. Na laaɓi. Avant, e ɗum ɗo kadi, en yahay kadi jentoɗo ɗo Imam Kalo. He, si goɗɗo añiima Allah no hiɗuma, a inna alhamdulillahi rabbil alamina. Si goɗɗo añiima Allah no hiɗuma, ya Allah no hiɗuma. Ka yaruɗa wo, Allah no iwtiri ɓaawo ma jokkugol ma, protégé. He, vous ne pouvez rien contre le président Cellou Dalein. Vous vous fatiguez. Ça va vous surprendre. Ça va vous surprendre que le président Cellou Dalein sera élu comme président en Guinée. Ça va vous surprendre. Machallah. Donc, en jentoto ɗo kadi Imam Kalo, ko woli kon. So gayni wolugol après, mi holla mo visage on kadi, mi expliquana on ko won ɗum o woli ɗo. Ko woli ka vidéo makko ɗo. Wo CNRD e groupe clan bandiji ɗin fof, alaa karaka, alaa ka ɓe yahaali. Ka ɓe yehi e kaki. On yi'ii ɓe attaquii page an, ɓe fuɗɗike attaquugol page on, waɗee kerji ɗin. Wuu, Ousmane Gawal, tu as tapé poteau. Ousmane Gawal, a tappi poteau. On yi'ii ɓe fuɗɗike attaquugol page on, woy ɓe kupu mo. Ɓe fuɗɗike maƴƴingol écran on, woy ɓe kupu pa vidéo live on. On yi'ii Ousmane Gawal, min nuno ma mi aray hannde mi démonte wa pièce, sa soodi motoru Madina e nder kankirawal, ɓe ƴetta, ɓe yaltina, ɓe démonta, ɓe waɗa pièce par pièce, hannde en watte pièce par pièce Ousmane Gawal. Karamo, kara Imam Kalo ko woli ɗo kon. Wo hiɓe contre président Cellou Dalein. Ɓe yahi ɓe jindi ka karamokooɓe, haa ka karamokoojo ka ɓe yahi wo ɓe na ɗo ko ɓe attaquii page on. Ko Ousmane Gawal ni e Doumbouya en. Ɓe attaquii, waɗee kerji ɗin. Onon kadi waɗee kerji ɗin. Haa, waɗee kerji ɗin. Mi aluno hannde mi aray mi ɓorta ɓe fof silip. Ɓe fof ɓe ko ɓe bandi Guinée. Hannde mi aray mi ɓorta ɓe haa laaɓa pos. Waɗee kerji ɗin. On yi'ii vidéo montage on ka. Vidéo intelligence artificielle. On yi'ii ka mi holi par A plus B. C'est fini. On parle plus de ça. Jooni non, Imam Kalo ko inni, ko hakkunde makko e Allah, ko imamjo, himo jangi Alqur'aana. O inni o anndaa politique de, mais o inni hikka. Si Allah no jonni balɗe e cellal président Cellou Dalein, wo président Cellou Dalein laamoto. Ko ɗum woni ɓe tampinde ɗo fii détruisugol président Cellou Dalein. Ko Imam Kalo woli ɗum de, ko maninkaajo kadi le. O inni kadi ka vidéo makko, wo si président Cellou Dalein laamike, wo ko waɗanta maninkaaɓe ɓen, o waɗanoyta ɗum hay fulɓe ɓen. Wo maninkaaɓe ɓen jooɗoto ɗo inna, "Ee, sen annduno jaka ko nii nu, en faljataano." Wo hakkunde makko e Allah, kanko Imam Kalo, ko kanko woni e wolde ɗum. O inni non, naa o Allah, naa o annabiijo, naa o anndaa politique. Mais o inni, si huunde wootere, si Cellou Dalein no mari balɗe e cellal hikka, wo président Cellou Dalein laamoto la Guinée, wona e président de la République. Wo CNRD, groupe ji maɓɓe ɗin fof, ɓe yahi ka karamokooɓe ɓen haa ɓe ronki. Alaa wo ko ɓe waɗaali. Ka ɓe yaari wo karamokooɓe ɓen inna ɓe ɗo, moyen alaa. Ma président Cellou Dalein laamo. Moyen alaa. Wo ko ɗum non on hen tampini ɓe. Ɓe immi non wo ɓe yahi ɓe waɗi ɗo o vidéo montage. O inni huunde wootere. Ɓe yeggiti président Cellou Dalein wo ko naange. Imam Kalo inni wo président Cellou Dalein wo ko naange. Wo est-ce que on yi'i goɗɗo no ƴetta junngo mum waɗa e naange suuɗa mbodo naange ngen? O inni awa kala jokkuɗo président Cellou Dalein wo ko ni fii makko halkilto, fii makko bonirta. O inni Cellou Dalein ko naange, président Cellou Dalein ko naange. O inni o laamoto. Ko ɓe etti wo, ko ɓe etti. O inni non kanko, na o Alla de, o anndaa politique. Mais himo anndi ko ɓe waɗi ɗo kon fop ko montage fii éliminugol président Cellou Dalein. Wo ɓati ko ɗum ɗo tun luttannooɓe comme solution. On yi'i Ousmane Gawal, o yawno haa ka Bib Marwan le 17 janvier ka wo e 19 heures et quelques. O inni Ousmane Gawal, wo cette fois-ci, ɓe ratata président Cellou Dalein. Vidéo ko ɓe waɗi ɗo kon, ça ne va pas rater le président Cellou Dalein. Wo affaire Air Guinée on boni, wo affaire vidéo ɗo ɗum ɗon bonata. Yo anndi huunde wootere no tampinde lan nde ɓernde. Ousmane Gawal ka immino yahi haa e nder Fuuta Jalon fow. Yahi holli ɗo yimɓe membre, o membre Fulɓe. Fulɓe faalaaka wolugol innde maɓɓe. Marɗo hakkil o ara e faami. Ɓen jooɗo ndaranano on vidéo Ousmane Gawal. E Fulɓe, koɗi acce hulen Allah seeɗa. Acce hulen Allah seeɗa. Acce añindirgol hakkunde men. Min, si ko min wonno place Halaji Alseni Dalaba, mi noddayno Ousmane Gawal. Min na accu ko wonɗa waɗde ko ɗum na sariya ni. Ɗum alaa e diina. Ko wonɗa waɗde ko contre Cellou Dalein moƴƴa. Sa woni hande tagaɗo Lagine ko Allah e Cellou Dalein e UFDG. Min, si ko min wonno place Halaji Alseni Dalaba, ko ɗum mi jaabotono Ousmane Gawal. O yi'i mawɓe men ɓen kadi Fuuta Jalon. Giɗo Fulɓe no soka han jooni, hay gooto alaa wolude. Mais ɓe fof ɓe waɗande campagne Dumbuya. E Pullo, honɗum nangi Pullo? Ko honde tagaɗo Pullo heɓata hakkil jooɗo? Min ni on Pullo annda nafu laamu. C'est-à-dire, enen Fulɓe, en annda ko honɗum innete laamu. Min ni on, si siɗɗo ma laamike hara o koraali ma e fuy, ɓuttu ɓernde ko wonata e nder ma kon, ɗum no ɓuri hay si goɗɗo ƴetti 1 million de dollars okki ma. Hakkunde mo e Allah. Enen en annda fii nafa laamu. Ɓe non, ko gila temps Sékou Touré, ɓe ekkiti manipulation, waddindirgol Fulɓe e Fulɓe. On yii mission ko Bawuri ari kon ka, janngo ko vidéo Bawuri watte. Jento ɗon très bien Bawuri. Bawuri kadi ko déplacé ɗo yahi haa Telimile. Lande Bawuri ɓatti ɓe hewti ka mawɓe ɓen, karamoko ɓen Telimile ko honɗum ɓe haali. Lan ari on toragol duwawu. Lan faala yo mi laamo wongol premier ministre. Ko ɗum Bawuri ɓatti hewti Telimile. Ko ɗum o yahi haa ka imamɓe ɓen Barkere. Kamɓe chef de quartier, ko ɗum ɓe yahi ɓe woli ton. Bawuri ni no ari ittugol sadaka, fii yo ɓe waɗan mo sadaka e torande Allah, wo mo faala wongol premier ministre. Est-ce qu'on faami ɗum, musiɓɓe Fulɓe? Donc, Bawuri, on yi discours Bawuri on ka, mi alaa naatugol e on détail. Janngo e naata e on détail, mi expliquana on. Kala sikkuɗo Ousmane Gawal ko woni o waɗde président Cellou Dalein ko nouvelle ni. Kono woni annda combien de fois Ousmane Gawal faalano. Ko hande non mi anditi, ko ñande Ousmane Gawal yaltayno attaque Bawuri ɗo, inna Bawuri, mi raɗike o nder UFDG. So on faala on yahay ka justice. So on faala yahay kala ka faala ɗon. Menen men on dossier mon ɗon, men gayni classe gol ɗum. So on faala yahay uddi ton parti politique. Men anday jooni so on mari doole wano Cellou Dalein. Jaka Ousmane Gawal ko wolayno ɗum on saa'i. Himo anduno si Bawuri no takko makko e nder UFDG, Bawuri no faala ƴettugol place président Cellou Dalein on. Ousmane Gawal no faala visugol place président Cellou Dalein. Si Bawuri no ɗon, Bawuri kalay mo. Qu'est-ce qu'il faut faire maintenant? Il faut éliminer Bawuri. Ousmane Gawal non wona face à face président Cellou Dalein. Awa ko ɗum iyayno ɗon Ousmane Gawal no yaltayno ɗo attaque Bawuri. Ko hande non yimɓe ɓen fuɗɗi faamugol on vidéo ji ko attaquayno ɗo Bawuri. Nous, on a fini de faire ça. Il y a pas un mariage forcé. Ala, on jentike ɗin vidéo ji Ousmane Gawal ka. Si Bawuri no faala yo yaw ɗon, e yo yaw hiida juridiction ni e ni, o inni code déontologie no woodi, code électoral ni e ni, Bawuri éliminaama e nder UFDG, Donc c'est inutile, Bah Oury yo fonsu, forsa, forsa, forsa. On yegiti on vidéo. Jaka on tuma si Ousmane Gawal no calculi, si Bah Oury no faala ittugol place président Cellou Dalein, haray no gêni mo. Qu'est-ce qu'il faut faire? O yaha o waɗa semblant, o liita taw ɓe élimina Bah Oury, lutta mo non Ousmane Gawal contre président Cellou Dalein. Maintenant, o fonsa non jooni, haray mo gollande Alpha Condé. Mi alanino, gila ne ɓi min ni, Ousmane Gawal, c'est un espion d'Alpha Condé dans l'UFDG. Gila 2016 lan wowlude ɗum. Mais ko mi woli o fof, are ɗo ina, honno o andiri ɗum? Est-ce que ko la Guinée o woli? He, tagaɗo sa e ndarɗa gite makko ɗen, anda est-ce que o sérieux. Tagaɗo sa ndaari yeeso makko ngo no wolirta no, anday awa aden ɗo si ko kelɗuɗo. Madick Sans Frontière mi wolno ɗon fof yennuɗon lan. On ɗo ko gorko, o ƴetti billet o yi Canada o ari ha président Cellou Dalein, tellement que enen fulɓe sen hiɗi goɗɗo en wonay comme. Ko président Cellou Dalein duwano waɗande Paykun Sare wa ma ɗum blogueur ɓe goo. Ko ɗum ɓe waɗani Madick Sans Frontière. Ƴetta mo, naada mo haa ka galle maɓɓe, ka cour makko. Ɓe defana mo, ñaamo. O ñaama, waala o ton. E président Cellou Dalein hiɗa e tagaaɗo ɓuri ɗum, hakkunde mo e Allah. Mais ɗum fof hino résultat ji ɗi. Donc, Imam Kalo inni, wo Cellou, président Cellou Dalein ko naange. O inni wo, est-ce que goɗɗo no waawi ƴettugol junngo mum suuɗa mbodo naange? Non. Wo ɓe waɗa ɗum fof ko fii tun no ɓe éliminera président Cellou Dalein fii taw hendo laamu ngun. O inni non wo hakkunde makko e Allah. Hikka, si Allah no kori balɗe e cellal président Cellou Dalein, wo président Cellou Dalein wona e président de la République Guinée. Wo ko ɗum woni e tampinde CNRD. Ɓe itti sadaka, alaa sadaka ko ɓe ittanaali Dumbuya. Ka ɓe yaari wo ɓe enna karama ko ɓe ina, ah, ɗum ɗo sattay. Ça là, l'affaire là sera trop dure. Ah, l'affaire là sera trop dure. Maintenant, en jentoto ɗo Imam Kalo, et puis mi explique, mi wolani on seeɗa ko wolata kon e maninka. Ɓatti haray fulɓe buy no woodi ndaarooɓe lan, ɓe nanta pulal e maninka kan. Mais en jentoto mo quand même. Jente mo de, jente très bien. Ko ɗum min on mi holli on exemple ndu bareeru. Si goɗɗo añii ma, ndaare bareeru no waalinkino e leydi, motoru ndun feƴƴa sengo, bare ndun waala o faaminkino ko motoru ndun tamponi ndu. Fena. Si bareeru non heɓi sifa kin hakkil, tagaaɗo ko honɗum? Tagaaɗo heɓata hakkil, wano ɓe monti o vidéo ɗo jooni, on yii non jooni ka, vidéo montage on yii. On yii no innete vidéo montage ka. On yii ɗo, c'est simple. On yii mo daridi e basketteur jon, e ɓaleejo. O ƴetti mo, watti mo, conci ka terrain, on yahi joui. Marki goal. C'est simple. C'est la technologie. Nous sommes en plein 21e. Sauf les abrutis là, les animaux qui sont fixés là, les ennemis du président Cellou Dalein. Je vous ai montré aujourd'hui ce qu'on appelle l'intelligence artificielle. Vous avez vu la vidéo que j'ai montrée là. Maintenant, vous allez la fermer. Vous allez la fermer maintenant. Vous allez la fermer avec cette vidéo. Quand on vous dit, aujourd'hui là, tout est possible avec la technologie pour inventer une vidéo. Tout est possible. Tout est possible aujourd'hui pour inventer une vidéo. Donc, on va écouter l'imam Kalo. Après, maintenant, je vais vous montrer maintenant la deuxième chose encore qu'il faut faire sur les réseaux sociaux là. Tu peux prendre, monter une vidéo, tu prends la photo de la personne. Quand tu prends la photo de la personne, tu écris le message. Le message là se transforme en vocal. C'est la technologie. Et ça aussi, je vais vous montrer par A plus B. Si je prends la photo d'Alpha Condé, je mets sur le système là, comment on appelle le système là, D-ID vidéo. Je m'en vais sur Lexica. Je clique, je télécharge la photo de la personne et je vais parler la personne. Vous allez voir même, il y a de ces gens qui maîtrisent trop les réseaux sociaux là. Ils font ça, ils vont publier ça sur leur page de 3 à 4 minutes. Vous allez voir qu'il y a 6 millions de vues, 9 millions de vues. Ça, il faut être un grand professionnel. Ils vont prendre les vocaux là, on prend la tête d'un noir ou ce qu'ils veulent, ils transforment la voix à travers, vers WhatsApp ou quoi là. On fait parler les gens là comme si c'était de la réalité. Tu vas voir après, il y a 6 millions de vues en une semaine. Donc les gens là se font des millions, millions de dollars. Vous comprenez ça? C'est la technologie. C'est l'informatique, c'est la technologie d'aujourd'hui. Maintenant, on va écouter l'imam Kalo. Donc, mi expliquani on ko Imam Kalo woni argol wola kon e Maninka. E Maninka, mi expliquani on Fulɓe, e Fulɓe ɓen. Donc, mo nanta Maninka on, mi expliquani on ko wolata kon. Jooni non, nanooɓe Maninka ɓen kadi, on jentoto. Donc, en yahay kadi, on va partir. Ustaz. Jente ɗo. Na'am. N k'a mɛn ko seli dalen bara bɛ muso dɔ kan. Jente de. Jente. Na'am. Malikaw men jonna. N k'a mɛn Lajinɛka le la. Jente de. Jente. Ha, Mamadu. Na'am. Mamadu. Na'am. Ni Mamadu yani o. Allahu akbar. Mamadu, mini ɲininka ha. Na'am. Selundalen. Na'am. Na kan maloya. Na'am. Jɔn maloyani? Lajinɛkalu. Na kan lebu. Na'am. Jɔn lebuni? Lajinɛkalu. Na tɔ ka tiɲɛ. Na'am. Jɔn de tɔ tiɲɛni? Lajinɛkalu. Lajinɛkalu. Allah. A fɔtɔ di. Selundalen. Na'am. Jɔn de o di? Na'am. Ancien premier ministre. Na'am. De la Guinée. Allahu akbar. Jɔn tɔ y'a kan? Na'am. Lajinɛ tɔ le y'a kan. Allahu akbar. UFDG. Na'am. Parti jumɛn de? Na'am. C'est en Guinée. Na'am. Jɔn tɔ le y'a kan? Na'am. Lajinɛ tɔ le y'a kan. Allahu akbar. Lajinɛkalu, a ye to. Allahu akbar. Nka i tɛ mɔ fɛ o. Na'am. I t'a fɛ. Na'am. I t'a la parti fɛ. Na'am. Ko n'i kɛra wuya nara la. Allahu akbar. I kana tɔ tiɲɛ. Na'am. Hali n'a sɔrɔ ko tiɲɛ le. Allahu akbar. Mun kama a y'o kuma la wangi la, mun kama? Jente de, partage. Samori la mɔ i bara wa. Allahu akbar. Ani min ka kɛlɛ kɛ. Na'am. Bɛɛ bara se alikiyama. Allahu akbar. Seku Ture. Na'am. A la mɔ caman ye kaburu kɔnɔ. Allahu akbar. Lasana Kɔnte. Na'am. A la mɔ dɔ ye kaburu kɔnɔ. Allahu akbar. An ye waati min kɔnɔ ten. Na'am. An bɛɛ bɛna tunu. Allahu akbar. Mɔgɔ wɛrɛ le natɔ. Na'am. Selundalen. Na'am. A ye ka min f'i ma. Na'am. I kana sunu ha. Allahu akbar. A ye ka min f'i ma. Na'am. Kana nimisa ha. Allahu akbar. A ye ka min f'i ma. Na'am. A bɛna fɔ mɔgɔ caman ma yan. Allahu akbar. Wa i ci fɛ. Na'am. Wa i labaara fɛ. Allahu akbar. A ye k'a lɔn ele le bɛna kɛ président di o. Allahu akbar. On nani, wo ɓe andi A ye k'a lɔn. Président Sellu Dalen wona e président. Allahu akbar. O y'a kɔnɔ. Na'am. I b'a sɔrɔ. Na'am. A ye la morikɛ. Na'am. A ye la jotikɛni. Na'am. O bɛra fɔ a ɲɛnɛ ye. Na'am. K'i kɛtɔ mansa di. Fo k'i tɔ le ma nɔ fɔlɔ. Allahu akbar. K'i tɔ ma nɔ. Na'am. K'i buruju ma nɔ. Na'am. K'i kabila ma nɔ. Na'am. A kana mansaya sɔrɔ. Na'am. K'i tɔ effacer ka bɔ lisi kan. Allahu akbar. Wale o. Bawo tɛ. Wale. Wale. Selon dala la la la. Na'am. A bara nin kɛ han. Na'am. A ye nin monter. Na'am. Hali n'a sɔrɔ ko c'est vrai. Na'am. Et pourtant c'est faux. Allahu akbar. A ye biro labɔ. Na'am. A y'a ta la biro la ten. Na'am. A k'a kɛ yɔrɔ min nɔ. Na'am. O biro le ten. Na'am. On peut tout planifier. Allahu akbar. O kɛla o. On peut tout modifier. Na'am. Montage tɛ wa? An ye vidéo min kɛla, an t'a monter la le. Na'am. An ye monter la le. Monter la le. Allahu akbar. N'a kan di an sini yɔrɔ min. Na'am. Ni montage kɛ. Na'am. Ka fɛn dɔ bila n kɔfɛ. Na'am. K'an yɛrɛ kɛ komi n ye bon dɔ le kɔnɔ. Allahu akbar. O bɛɛ kɛla o. Na'am. A ye to. A ye to. Na'am. Allahu Taala ka. Na'am. ولا يجرمنكم نعم. شنآن قوم نعم. على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Allahu akbar. Mɔɔ la juya kana kɛ i k'i telen. Allahu akbar. I to nara la. Na'am. K'ale de ka nin kɛ. Salo nanan. Na'am. A bara fɔ mɔɔ caman ma yan. Na'am. Alpha Condé, i m'a tɔ tiɲɛ yan. Na'am. A ma kɛ mansa di. Na'am. Lumumba. Na'am. A ma kɛ mansa di. Na'am. Nelson Mandela. Na'am. A ma wuya nara la wa? Na'am. A ma kɛ mansa di. A kɛra mansa di. Alassane Ouattara. Na'am. A ma mun de k'a la yan? A ma kɛ mansa di. Allahu akbar. A la turu natɔ. Na'am. Ne le k'a fɔ a dɔ bɛ kɛ, ni Ala sɔnna ne t'a la di. Kɔni ka min fɔ a di kɛ, inshallah. Allahu akbar. I la parti créé, i y'a bila. Na'am. A di kɛ mansa di lon dɔ la Laginɛ. Allahu akbar. Sans rancune. Na'am. Laginɛ ka i di kɛ paix la. Allahu akbar. An n'an sago sɔrɔ fana ni. Na'am. N'Ala sɔnna. Allahu akbar. An n'u Maninka i di sewa. Na'am. Laginɛ ka i fana di sewa. Allahu akbar. An n'a fɔ ja, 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 nin de y'a rɔ. Na'am. Wallahi a di kɛ. Allahu akbar. Ange. Na'am. A di kɛ o. Ni Ala sɔnna. Na'am. Insha Allahu ta'ala. Na'am. Mɔlu ye faran. Allahu akbar. Ka mɔba tɔ tiɲɛ. Na'am. Ni ka mɔba tɔ tiɲɛ. Na'am. K'a lebu. Na'am. I sija i la lon makɔnɔ. Allahu akbar. Ala b'i lebu. Na'am. Tuma na min na n'i kɛra mɔba ye. Allahu akbar. Tumana min na. Naam. Ne ka kɛ mɔgɔba di. Allahu akbar. Waati i bolo bilala tele ɲa ma. Naam. Cellou Dalein ye tele le di. Tele, mɔgɔ t'i bolo bilala o ɲa ma. Allahu akbar. Cellou Dalein ye tele le di. Cellou Dalein ye tele le di. Allahu akbar. Mɔgɔ t'i bolo bilala a ɲa ma. Naam. Voilà. A ye kuma. Naam. A ye kuma. Naam. Foyi t'i la. Allahu akbar. Ni Ala sɔnna. Naam. N tɛ politicien di, n m'a kɛ ɲa lɔn. Naam. Kɔni n di kuma Laginɛkalu ɲɛ. Allahu akbar. An ye fara division na ten. Naam. La haine, ça sert à quoi? Naam. Mamadu, an ba se yan di da. Naam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jaaraama ɗo on fof. On jentike ka. Allahu akbar. Si goɗɗo woni contre ma, Allah no hiɗu ma. Innu alhamdulillahi rabbil alamina. Kono sikkugoy Ousmane Gawal, kono woni on faamaali ko hombo woni Ousmane Gawal. Ousmane Gawal na hande fuɗɗi jokkugol président Cellou Dalein. Ça fait longtemps, longtemps, longtemps. On faami? So onon yo sikkude ça, c'est une nouvelle. C'est pas une nouvelle. Ousmane Gawal contre le président Cellou Dalein, ça, c'est pas commencé aujourd'hui. C'est depuis. Depuis, depuis. Donc, Kabinet Traoré, je t'ai montré alors qu'est-ce qu'on appelle, c'est-à-dire l'intelligence artificielle. Je t'ai montré les preuves, je pense que ça suffit comme ça. Et maintenant, en jentoto ɗo vocal Ousmane Gawal, kono on faamaano gila neeɓi. Jentoɗon ɗo Ousmane Gawal ko innayno ko Cour suprême qui va valider ta candidat. Donc, on peut éliminer le président Cellou Dalein dans la légalité, dans l'intelligence. Ko Ousmane Gawal kadi hekkayno ɗum. E neɗɗo Ousmane Gawal, kono Allah e tiifiray ma. Allah e tiifiray ma. Mais a lanniray Lagine wa bareeru. Wa bareeru walotoondu e Carrefour Cosa. Ousmane Gawal, mi wolaniima ɗum hannde kadi. Jentee ɗo, Ousmane Gawal déclarayno contre président Cellou Dalein. Gila neeɓi. Yon sikkude ko hannde Ousmane Gawal fuɗɗi jokkugol président Cellou Dalein. Jentee na. On jentoto vidéo ɗo. Ko Ousmane Gawal wolayno à l'époque. Jentee. Jentee, c'était Ousmane Gawal qui parlait à l'époque. Dans quelques semaines, ils vont être servis. Voilà. C'est tout. C'est tout. Donc, patience, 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 patience. Aujourd'hui, à épiloguer sur quelque chose qui va arriver demain, ça sert à rien. Combat politique, c'est pas des combats de charité. Donc, il faut absolument que les gens et les autres comprennent ça. Écoutez. Encore une fois, pour ramener les choses à terre, est-ce que vous prendrez le risque de présenter quelqu'un que vous savez qu'il y a un risque, disons 50%, 50% de chance, ou de risque, d'être éliminé de la présidence? À l'UFDG, le présenter, c'est prendre un risque de voir son candidat éliminé. Allahu Akbar. Vous avez beaucoup de chances d'être éliminé. Beaucoup de risques d'être éliminé. Beaucoup de risques, surtout dans les démocraties cocotières, là. Dans la démocratie cocotier. On jentike ɗum. Dans la démocratie cocotier, on peut éliminer Cellou Dalein aux courses électorales. Parce que le pouvoir tient toujours quelque part. Et une possibilité de l'écarter du jeu politique. On peut l'écarter du jeu politique, Cellou Dalein. Ce n'est pas automatiquement qu'on va vous éliminer. C'est pas automatiquement qu'on va vous éliminer. Les candidatures sont validées par la Cour constitutionnelle, si les gens ne savent pas, bah, tant mieux. La candidature sera validée par la Cour constitutionnelle. C'est là-bas qu'on va éliminer Cellou Dalein. Il dit que c'est très facile, intelligemment, Ousmane Gawal. On peut le faire légalement en passant par la Cour constitutionnelle. Vous avez entendu ça? Je pense qu'il faut pas jouer. Non, c'est pas ça. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Ousmane Gawal. Yo Allah huɗe. Yo Allah huɗe Ousmane Gawal. Yo Allah okkore ko hirnoɗaa haa ñande mayɗaa. Mi torike ma, fatike ma Allah. Ousmane Gawal, yo Allah okkore ko hirnoɗaa. Yo Allah hersine Ousmane Gawal, hersa haa imboɗaa, faaleɗaa wartagol men. C'est-à-dire, Allah hersine haa immoɗaa, toi-même, tu vas tenter même de te suicider même, Ousmane Gawal. On nani jaka Ousmane Gawal wolayno ɗum. Wo, il est très facile d'éliminer le président Cellou Dalein. Ils vont passer dans la voie, dans la légalité. en passant par la Cour constitutionnelle qui vont valider la candidature du président Cellou Dalein. Allahu Akbar. Kono leñol pullo no hulɓini ne. Yo, Ousmane Gawal hari ƴettino ɗi vidéoji, o yahi France 24, TV5 Monde, e BBC, e o Alain Foka. Alain Foka ini mo, tu es malade. Moi, je ne peux pas faire des choses comme ça, là. Je ne peux pas me permettre de faire des choses comme ça, là. Déjà, accuser quelqu'un sur quelque chose qui n'est pas une réalité. O yahi France 24, o ɗaɓɓi yimɓe, o ɗaɓɓi journaliste ɓe Lagine. Ce qui me fait mal, ko honno Ousmane Gawal ƴettata ɗum, yaha holla ɗum, hay mawɓe Fuuta Jalon goo jooɗo, wolanaali Ousmane Gawal kadi goonga, hakkunde mo e Allah. E leñol pullo. Ko honɗum waɗi leñol pullo? Ko honɗum waɗi leñol pullo? Ko honɗum waɗi en? Ko honɗum jokki leñol pullo? No, leñol pullo, fii leñol pullo no aanini lan. Wallahi, billahi, tallahi. Ammo ko ba pullo. Goɗɗo ya ƴetta ɗum holle. Inna hino ɗo Cellou Dalein. On yeggitino ko Cellou Dalein neyi kun bilakoro Ousmane Gawal. Ko si mi yenni ɗo mawɓe jentotooɓe on accanay lan hakke, mi moni woni. Hi? Kun bilakoron Ousmane Gawal, ko Cellou Dalein ƴetti kun, looti mo, itti mo e doodi, looti mo. O uddita ko sekko makko ɗo, o forma vidéo, montage ɗo, fii yaagol, waɗuɗo ma ɗum wono waawi ƴettugol hay poison ñammine maaya. Wonno hay Ousmane Gawal a essayino empoisonnugol président Cellou Dalein, haray gooto ay annda. Haray gooto annda, ko hombo anndi? Hein? Ko hombo anndi? Ousmane Gawal, programme Alpha Condé ɗo no 2022, Ousmane Gawal nometeno comme premier ministre. So nomama comme premier ministre, c'était encore le plan de détruire l'UFDG. Mi haalana on huunde wootere. On yi Bah Oury. Bah Oury, Bah Oury, il est plus haineux que Ousmane Gawal. Bah Oury, rancune ko Bah Oury mari kon, ko Ousmane Gawal mari kon no ɓuri, Bah Oury no ɓuri Ousmane Gawal rancune contre président Cellou Dalein. Mi wolani on ɗum ɗon hannde. Mare non o vidéo on kadi maron mo. Bah Oury hen ko Bah Oury marani contre président Cellou Dalein kon. Ko Ousmane Gawal no fanɗi yeeso Bah Oury. Hen ko Bah Oury marani contre président Cellou Dalein kon, a wolotaako. Wolotaako. Bah Oury hen makko no ɓuri Ousmane Gawal. Hen ko Bah Oury jogani président Cellou Dalein kon. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ye. Bah Oury ko monani Cellou Dalein kon. Hen ko monani Cellou Dalein kon. Coûte à coûte ma o ƴetta la tête de l'UFDG. He. Ƴiƴan palardi e ƴiƴan sukkar na gootum. Si Allah o korima ƴiƴan sukkar e ƴiƴan palardi na gootum. On yiɗo on yaltiɗo on waɗi vidéo montage ɗo, on accuse président Cellou Dalein. Aduna lan fof immike support, soutenir mo kadi. C'est de jamais vu dans l'histoire. Jamais vu dans l'histoire. On hersata. On accirta ni. Non, il faut tout faire pour éliminer. Ko ni ɓe waɗiri haa ɓe élimini Diallo Telli. E heɓi sifa makko. E heɓi sifa Diallo Telli. Wow, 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 leñol pullo. Wow, wow, wow. Ko dooli, ko saani. Minen non ndu bandiru Alpha Condé no nana pulaar, hari on hoolaaki ka. Alpha Condé ko vrai bandit, vrai bandit hakkunde en Allah. Jente ɗo Alpha Condé no wolde pulaar non. On seneke jam. Ko ala on senike jam. Bandiru no wolde pulaar. Ko bandit gangster. La Guinée ko oto marɗo pine nayi. Si gooto ala pine oto no yaata. O mo babe do, o be mo tawama, lama Porto, lama Sékou Touré, lama Lansana Conté, lama Dadis, lama Sékouba. O be, iɗo andi la Guinée ɓuri lam. Iɗo ɓuri mi andude. Laawol ko diyo ko jenko. Mi nanay seeɗa pulo, mais e pulaar, mais mi waawataa wowlude. So aduna hakke, mi wowlu tu français. Oye bandiru ndu no naneno pulaar ka. Alpha ko ko vrai bandit gangster. Eh, ça c'est Alpha, Alpha. Donc, musiɓɓe fulɓe, si goɗɗo añiima, o añiima. Si goɗɗo añiima, o añiima. Bawuri, hen ko Bawuri marani Sellu kono ɓuri Usman Gawal. Ko hakkunden Allah non mi wona on wolande. On yi discours Bawuri ka. Janngo en aray spécial Salwate Bawuri. On yi discours Bawuri. Ko woni argol manta Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya no udditi travaux ji, o moƴƴini travaux ji Lagine, himo wadde ni, ponji. Ha! Ha! Leñol pullo, en siwa gaynu. En siwa gaynu. So on accitaali o añirgol, añindirangol pullo laamu. Ko honɗum woni laamu? Ko goɗɗo maayata acca. Ko honɗum woni laamu? Ko goɗɗo maayata acca. On waawataa heɓugol hakkil. Sellu Dali laamu. Ɓe fuɗɗike attaquugol page on, fii kupugol. Si ɓe kuɓi, Allah jaaraama, jooni ɓe waawataa naatude hande kadi, jattalan page on. Ko ɗum weli lan ɲan. Jooni on yii ko innetee intelligence artificielle. Mandela, on yii ka, Souaré, on yii ka. Bari, président Indonésie, Bari, a yii ka. Voilà. On yii ka, kappere nde Gambie, on yii ko vidéo birdi birdi on ka, on yii fow, on yii ka. Ɗo no laaɓani on pos, ko ɓen naynoo ɗo. Jooni, ha ƴettude janngo hay gooto wolataa fii ɗum. Haray on côté ɗon on intéressé, a ɓatti preuve ji ɗi mi addi fow ɗo mi holli on. O yii ko innetee intelligence artificielle kon. Fewndo ɗo ɓe ƴetta hay mbodo ma sa waali e danki, ɓe ƴetta, ɓe yaha ɓe yaltina photo ma ya waali goɗɗo e danki. Hara haa hannde a naataali on ndun suudu. On yii ɗo exemple on, ko yeeso fow waɗi. Alaa ko porto ko jinna laaɓuɗum. Technologie hannde, intelligence artificielle. Ton ɓatti niɓɓi ɗo, mi alaa hollugol on vidéo ɗo jooni. En accay janngo, mi holla on vidéo kadi. Mais en répétay kun vidéo on ɗo kadi, ka on neɗɗo ƴetti tagaaɗo, jooɗi, dariiɗo takko makko. O yahi waɗoy haa ɗuma makko on e hoore wonɓe jouer basket. On yii ka, ko ɗum. Donc, Kabinet Traoré, tu as vu ce qu'on appelle intelligence artificielle, non? Je t'ai montré les preuves, non? Voilà. Vidéo montage là, vous avez vu que tout est possible. Donc, wa bala maneso, non? Vous allez l'enfermer maintenant. Vous, les petits jaloux là, les petits aigris contre l'UFDG, contre le président Cellou Dalein. Maintenant, vous allez l'enfermer maintenant. Vous allez boucler vos gueltologies là, vos bouches là. Vous allez, wa bala maneso, non? Alo kondon. Vous allez l'enfermer maintenant. Je vous ai montré les preuves, non? Vidéo montage. Vous avez vu, non? La technologie, qu'est-ce que la technologie peut faire? Je vais répéter encore pour une dernière fois, oh, comme ça on se reprend demain, comme il est tard là. Vous avez vu, non? Tout est possible aujourd'hui, en plein 21e siècle, tout est possible. Ndaare ɗo. I'm gonna walk around you and just scan your body, right? Ndaare ɗo. All right. That's an interesting shirt you wore today. Is that the one you're gonna wear all morning? All right. We've inserted you in the avatar selection. And then, see where the red is going? You could choose different players. Yeah. So then we're gonna pick Horton Tucker. All right, you ready? Yep. All right, so go ahead and roll that. There's that shirt. Yeah. Yeah. That's what I'm doing. That's what I'm doing. Where'd you get the idea to stick your tongue out like that? Yeah, somebody copied me, you know. Looks like you've been lifting. Vous avez vu, vous les jaloux là, les jaloux de contre-président Cellou Dalein, vous avez vu ce que la technologie peut faire en plein 21e siècle? Vous avez vu ça? Vous avez vu ce qu'on appelle l'intelligence artificielle? On peut faire tout aujourd'hui avec la technologie quand tu maîtrises l'ordinateur là. Quand tu maîtrises, tu es un ingénieur en informatique, tu peux faire tout. Donc, ɗi vidéo e o panne Facebook ko feƴƴi ɗee ɗoo balɗe ɗoo ko fow ko test Russe ɓe ɓen faalnoo waɗde. Ndaarugol si ɓe heɓii on puissance. Ko o ordinateur ji kupanoo ɗee ɗoo balɗe ɗoo, ko test waɗanoo, ko Russe ɓe ɓen waɗi ɗoo. Ko Poutine waɗi on test, yo anndi gereeji ɗin hannde ko gere technologie. Ƴettugol pinkaya e terrain, ɗun alaa e moddande kadi, wano ko Israël woni waɗde Palestine. Ɗun alaa e moddande jooni. Gereeji ɗin hannde ko à travers l'informatique. Ko ɗun waɗirte e gereeji ɗin. Donc, Poutine ko ɗun lanci, ko avertissement o jonni Européen ɓe ɓen. Aroya ɗoo kadi, ɓe kupoya ɗoo kadi pendant une semaine ma 3 jours. Ko anndingol ɓe kadi avertissement ngo. Ɗoo ko un jour fayda ɓe kupine. Aroya ɗoo kadi dans quel Rashad, please come out. No, habbo, habbo. Just scan your body, right? No, wait, wait, wait. Habbo. Interesting shirt you wore today. Habbo, habbo, mais anndi jooni caméra on, ko fii ɗun ko vidéo montage, on a compris ça. Donc, aroya ɗoo, ɓe aroya ɗoo kadi un jour, ɓe tanta kadi, un jour kupa. Kam woni e wolande on ɗoo, médiaji buy alaa wolde ɗun, ko média privé tun woni e hollugol ɗun fewndo ɗoo. Kam wonɗen hannde ni, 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 ni. Poutine naadi France ɗoo, France ɗoo, France ɗoo, o naadi KGB, 95 personnes naadi ɓe ɗoo fewndo ɗoo, espion ɓe. Ɓen naati e ɓe nder France ni. Porte-parole ɓe Macron, Emmanuel Macron, ɓe ɗiɗo fewndo ɗoo no mutina. Mais média hay gooto alaa wolde ɗun. Ko hombo mutini ɓen kadi? Ko Russe ɓe ɓen. Hi, ko ɗun Macron no feeti fen fewndo ɗoo, ko yaltata ɗoo, o yenna o attaque Russe ɓe ɓen. Ko ɗun feetini Emmanuel Macron. Kam woni e yewtude ɗoo ni, 95 personnes naati ɗon, ɓe Poutine naati. Ɗoo France ɗoo fewndo ɗoo. Donc, o ɗuma ko ɓe naati ɗoo ko testugol nun si no waawi wonde, waawata wonde. On yi'ay ɗoo kadi ɲande goo ɓe fuɗɗoyta kadi ɲallal gootal ɓe kupa Facebook fof, transaction financière, banque, hôpital, ordinateur ji ɗin fof ɓe bloka e ɗoo. Avion kadi haray waawataa kadi immaade yaha. Mare mandi to ɗon haalan kan. Ko guerre d'information wonɗen jooni, technologie. Ko ɗun o réseaux sociaux no hulɓini, no moƴƴi, moƴƴaa kadi. Réseaux sociaux, c'est très, très dangereux. Très, très, très dangereux. Donc, en juina kadi o vidéo. Donc, vous, l'ennemi de l'UFDG là, l'ennemi du président Cellou Dalein, aujourd'hui, à partir d'aujourd'hui, vous allez l'enfermer. Vous allez l'enfermer complètement. Vous avez vu votre vidéo montage? Vous avez vu la technologie? Je vous ai montré les preuves, non? Kabinet Traoré, comme tu me demandais de te montrer là, je t'ai prouvé, non, je t'ai montré, non. C'est ce qu'on appelle l'intelligence artificielle alors. Avec l'ordi aujourd'hui, on peut faire tout ce que tu veux. Le monde a évolué. En Chine, et en Chine, je sais même pas, Corée du Sud là, quand tu vas là-bas aujourd'hui, tu vois même des femmes qui montent dans les métros, des belles femmes, mais c'est des statues. Tu les dragues, vous parlez même dans la langue chinoise, anglais, ils t'accompagnent, vous partez partout. Tu penses que tu as l'impression que c'est une femme, mais c'est pas une femme. C'est des poupées qui sont téléguidées comme ça. Mais quand tu vois là, tu vas dire que c'est une femme. Vous, vous dormez encore. La technologie d'aujourd'hui. Si Ousmane Gawal n'avait pas prémédité ça, comment il allait voir Habib Marwan dire : affaire d'Air Guinée n'a pas marché, maintenant on a planifié, on a préparé une autre vidéo qui va marcher cette fois-ci, c'est le président Cellou Dalein ne va plus parler de pouvoir en Guinée. Vous avez écouté le message. Comme Air Guinée n'a pas marché, cette fois-ci on a préparé une vidéo contre lui. Est-ce qu'on faami kan en français? Ousmane Gawal inna Habib Marwan, ɓatti Air Guinée marsaali jooni. Jooni men préparé vidéo goo contre président Cellou Dalein. Ko ɗon non anndoton complot on. Hein? On yi'i ɗo vidéo on. Donc, vous allez l'enfermer maintenant. Et cette vidéo-là, je vais publier sur toutes mes deux pages. Celui qui veut, et je vais passer la vidéo aussi à Tidiane La Puissance. Ƴetton kadi hollon ɓe. Tout est possible aujourd'hui. Voilà, moi je parle avec preuve. Hino ɗo preuve on. Sortez ici maintenant, vous allez dire que ça là aussi c'est faux. Bande des aigris que vous êtes. Bande des petits farfelus mentaux que vous êtes. Vous êtes contre seulement une seule personne. On dirait c'est lui seul qui a été ministre en Guinée. C'est Cellou Dalein seulement qui est devenu premier ministre en Guinée, qui a travaillé en Guinée dans le gouvernement. Vous êtes seulement contre une ethnie. Vous ne voulez pas que l'ethnie là soit au pouvoir. Hein, guider le pays. Mais vous allez mourir dans votre film hindou là. Demain, on va parler des dossiers de KPC, Lamine Guirassy et Charles White. Pourquoi ils sont en guerre? L'affaire de 14 500 000 dollars là, je vais venir vous expliquer ça demain. Comme il est tard là, donc partagez, partagez le direct là dans tous les groupes. Donc, Mandela, mi holli on ɗo preuve ji ɗin fof ka. Jama on weltike, wonɓe Amérique men on weltike, Angola on weltike. On weltike, mi ari ɗo on hoyi ka. Fo, tout est possible hannde technologie. Tout est possible. Tout est possible hannde technologie. O ɗuma no hulɓini, réseaux sociaux no hulɓini, no moƴƴi, moƴƴa kadi. Très, très dangereux. O réseaux sociaux no hulɓini, no moƴƴi, moƴƴa kadi. On yi technologie on. Le monde a changé. Le monde a changé. Maintenant, cabinet Traoré, yandi kappeeje goo no ton. Han jooni, hiɓe ƴettude ɗum, fijira ɗum. Mais à partir d'aujourd'hui, vous allez l'enfermer. Wa bala mane sono. Aldal dala, aldal dama kun woko. Cellule, a doninten, a boninten. Awa mbarana yirala. Vidéo montage le tian. L'intelligence artificielle, nka wole yirala tian. Avec iPhone 15 Pro Max. Ka moo taa loo ni dafe, ka bila ballon no, moo men jouer kan basket la, ka wa keke wodi, a ye ballon ta ka wa bi don.